ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯥꯃꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯖꯤꯕꯣꯂꯥꯇꯥ ꯗꯦꯕꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯦ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯅꯝꯃꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯧꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯃꯆꯦ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤꯗꯅꯤꯀꯣ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯆꯪꯅꯗꯕ ꯈꯣꯠꯅꯗꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯧꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯗꯈꯤꯅꯥꯗꯣ ꯑꯉꯝꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯝꯇꯪ ꯐꯤ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ Timala Devi, Laifamna, Sagoman Tera, Mudolek Machin. Mama Sumaina, Coronagi, Matam Kra, Chakouba, Ningol, quite a Pamzaba festival, Matam Kralia Puredanako. Ado Sumaina, Muka, no Namu, Coronaga, Macranium Daraga, Paracose, the Mamaka. Corona, Loraga, Chakora, Pasiam, Dinungai, Adobo Port Yon, but Yam Nungai Tare. Corona told Jinagi Posita, the Haziki Corona, Laura, Matum, give credit Laura. Say, says my put you on the Yola Pase. Corona tông tông na yong cái vật này nung cái, chỉ đi yam chỉ nó đòn tàu cái khơi học dịch thì online, ai mà thôi Lakpada cái Corona na dukan mấy mà hàng cái đấy, đó là mấy đó là lỗi mà cái thiên chỉ xí đấy. Mai na Ningol cái quite cái Pamza festival mà thằng đang ngày giờ bội đôi nhau có, chỉ có festival thì Lakpada mà Ningol là vì sinh cái hay Ningol lối bi sinh này punchi nung chang na de yek ta na tek ta kai da na matang kui na pan bo oi chanu hai da na hai ningi ma gi tarap ta gi Chakouba port laibase na hangai bazaar se mamang chahidadi yam nungai bane aduki matik nungai ma'am sida matungdasu adum lakpa ngamba oijage na khalle ningol oibising sida na da yektaba ichil ikwa ibung ipa sing harauna yamba yamdaba thidana chakchara ama momon mino noga saminaba pame Corona na maram oiraga matam khara Ningol oibisinggi harau nungaiba kumhai asi lepluraba matungda chatharakpa sida pot leiba lakiba amadi yoliba ima ibelsingda online gi through dagi loina yonkibana po yonbagi nungaitaba sing adu phongdorakli hiram asida paudam jaribi malem lema la shomga loina na camera person bizoy channel